teulu, ffrindiau a ffans y canwr Dave Curtis wedi dod at ei gilydd yn Gwesty Aduniad i ddathlu ei fywyd. Glyn oedd, oedd yn Elvis Presley i ni, ynde? Oedd gen o'r golwg, oedd looks, oedd gen o'r llais, oedd gen o pob peth. No words can express how much he'll be missed by everybody. You know, his kindness, his humour. he was funny. He was a funny man. and um, I'll miss him tremendously, you know, and everybody miss him. Wel, dwi mor falch bod fi wedi bod cael uh, gwahoddiad i ddod yma heddiw a cwrdd gwahanol bobl a sgwrsio rhwngtha ni gyd be oedden ni feddwl o Glyn neu Dave Curtis fel sa ha fuan ni'n nabod y dyddiau yma. Uh, na ni, mae'n amser mynd i'r seremoni wan. O, oh, diolch. Yeah. Os wnewch chi jyst dilyn fi. Okay. Dwi'n meddwl bod Uncle Glyn yn edrych i lawr yn gwenu. Dwi'n gobeithio bydd e'n cael parti fyny fanna a gwe, yn, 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 yn chwerthin yn, arni gyd. Ie, dilyna fi, ie. Ie. O, mae'n bach. Mae'n bart o mywyd wedi mynd. Mae o'n siŵr o fod yna yn watchad ni. Oh, wow. Yma i gynrychioli ac i gofio am ei dad heddiw, mae mab Glyn, Mark. Helo, helo, shwmae? Hi, you okay? Nice to see you. Welcome to Wales. Welcome to Wales, yeah. You here? You all right? Oh, yeah. You, you all right, yeah? Mm. Yeah. Good to see you. Yeah. My dad, amazing, amazing bloke, very talented, uh, very much loved by anybody and everybody, from family to uh, friends in the music industry. Well respected. He got along with anybody, and uh, that's the sort of person he was. Wel, enw gyfeillion a ffrindiau blynyddoedd, da ni yma i goffhau Glyn. Mi roedd Glyn yn boblogaidd hogyn cyffredin o dal sarnau wedi mynd i fyny'r grisiau i uchelfannau adloniant proffesiynol a mae hyn yn berthnasol ar fan lle gafodd ei eni yn y Gwndwn, lle oedd y tŷ cerrig yma yn llawn o ddiwylliant, y triawd yn nhad a'm brawd a Glyn, a Glyn a finna wedyn yn mynd i ganu efo'n gilydd yn bob man. A dwi'n falch o weld y Marc yma, oedd Marc yn canu llawer y mab, canu llawer efo'i dad, ond ddaru o ddatblygu i faes y canu hefyd. Yn perfformio yn y seremoni mae Dylan Parry, oedd wedi rhannu llwyfannau ar hyd y wlad efo Glyn. Wel, mae'n ma siŵr bod hwn yn mynd i fod yn emosiynol iawn i fi. Beidio torri lawr, ti'n bod wrth ganu. Cos mae canu yn ei chdi, sdi'n ddi galon, mae'n mynd i'r galon dydi, a fyddai'n meddwl amdano fo wrth i, wrth i chanu hi, ti'n gwybod. Wel, mae fraint gynno i fod yma heddiw, efo'n mab. Ac fel hyn yn union, dwi'n cofio Dave, da ni'n mynd yn ôl blynyddoedd pan i'n neud y clybiau hefo'n gilydd, nath o ennill New Faces, nath o well na fi. Nes i drio fo colli. Oedd o'n gret o foi i fi, de. Ac uh, y gan da ni am ganu ydy can gath uh, i sgwennu gan o Elwyn a Dave. Enw'r gan ydy Broken Hill. Annwyl gariad, tyrd yn ôl, i rai dwys fy nghalon i. Rwyf yn unig, nos a ddydd, heb dy ser, rwy'n teimlo'n bryd. Da ni gyd yn gwybod y can. Um, yeah, dwi wedi tyfu fyny efo'r can. Ti'n gwybod, mae dad di sgwennu fo efo Uncle Glyn. Tyrd yn ôl fy ngwenola Yn fy nghafer o ddigri Gael di yn fy ymyl i Tyrd yn ôl, tyrd yn ôl fy ngwenola Ond yn emosiynol iawn. O'n i'n canu tu mewn i ddeud y gwir. O bon i bron iawn a codi fyny a mynd i ganu'r gân efo fo ynde. Unwaith eto yn dy gwmni gwenola Yn dod â'r seremoni goffa i ben ac yn sypreis i'r gwesteion, mae llais y dyn ei hun, fel oedd pawb yn ei gofio ora. Mae'n emotional efo llun Uncle Glyn, Mark di dod â gitar Uncle Glyn, ti'n gwybod y band oedd yn nabod Uncle Glyn, yn canu cân, ddaru Uncle Glyn a dad sgwennu. Diolch yn fawr. Thank you. Ie, yeah, oedd o'n lyfli. Ie, yeah, da ni'n diolchgar iawn, dwi'n meddwl. Today has meant a lot. Hearing my dad's brother, I thought the speech he made was amazing. Hearing the band doing the Broken Hill song that he wrote was very touching for me. Ti iawn? Ydw, emosiynol iawn. Do. O glwad y gân yna. Wel, ar aduniad gwerth chweil oedd o'n y diwedd. A'r canu wych o, y band yma. Bysa Uncle Glyn di neidio fyny a canu a chwarae gitar efo nhw gyd. Bysa ni'n cael parti, bysa ni ddim yma rwan, bysa ni dal yn y cae. Diolch yn fawr iawn. Grêt. Thank you very much. Ia. Ardderchog. Ie. Oedd o'n dod yn ôl i mi'r cyfnod lle oedden ni'n canu efo'n gilydd yn bob man, de. Fydd hwn yn fy nghof i. Nos a dydd.